Ajde. Pika ti, ajde, šta? Ja ću mi uzeti. Mama ti je rekla da baci đubre. Pa gdje sad da bacim? Samo ti to baci. Gdje? A daš da kažeš ma sve jedno, idiote. Žik-žik-za, ma, sve jedno. Mama ti je rekla baci đubre. Gdje sad da bacim? Sve jedno. Pa nemoj gledati, jebate ono Pikachu, razumiješ? Mama ti je rekla baci đubre. Mama ti je rekla baci đubre. Gdje sad to da bacim? Sve jedno. Brate, ovo mi je u glavu pisao.